Ríkisstjórnin hefur enn ekki gert upp við sig hvort brottvísun Yazans Tamimi standi. Réttindagæsla fatlaðra hefur til skoðunar alvarlegt brot gegn honum á Keflavíkurflugvelli í gær. Það er mikilvægt að tala við börn erfið mál í samfélaginu og leiðrétta jafnvel gróusögur, segir barnasálfræðingur. Samnemendur stúlku sem var ráðinn bani í fyrrakvöld ræddu málið á samverustund í dag. Níu létust og 2800 slösuðust þegar 100 símboða í vörslufélagi í Hezbollah í Líbanon sprungu. Leiðtogar samtakanna segja Ísraelsmenn hafa verið að verki. Landlæknir skorti lagaheimildir til að safna upplýsingum frá sjálfstætt starfandi heilbrigðisstarfsmönnum. Hún segir að efla þurfi ADHD teymi heilsugæslunar og skoða hvernig greiningu háttað í einkarekna kerfinu. Fjórðungur af segulbandasafni Ríkisútvarpsins kominn í örugga höfn eftir sjóferð til Belgíu og til baka. Þar var tekið stafrænt afrit af spólanum. Komið sæl. Starfsmenn ríkislögreglustjóra fengu í ágúst leiðbeiningar frá réttindagæslu fatlaðs fólks hvernig bæri að standa að brottflutningi Yazans Tamimi, en svo virðist sem þeim hafi ekki verið fylgt að fullu. Enn er óljóst hvað verður Yazan Tamimi 11 ára fatlaðan dreng frá Palestínu, en til stóð að fara með hann til Spánar í gær. Yfirlögfræðingur réttindagæslu fyrir fatlað fólk segir að starfsmenn ríkislögreglustjóra hafi fundað með réttindagæslunni fyrir skömmu. Ég var sem sagt boðið á fund þeirra síðla í ágúst og kom með ákveðnar ábendingar að við höfðu samráði við alla meðhöndlandi lækna drengsins hvaða atriði þyrfti að hugað við undirbúning brottfarar. Klara segir að starfsmenn ríkislögreglustjóra hafi ekki að fullu farið eftir því sem fyrir þá var lagt. Drengurinn hafi ekki verið útskrifaður af sjúkrahúsinu og virtar hafi verið að vettu í lagaskildur réttindi sjúklinga. Í dag hafi svo komið ábendingu ætlað brot gegn Yazan eftir að komið var með hann á Keflavíkurflugvöll. Og tilkynningin er alvarleg og snýr að veitingu stuðnings á flugstöðinni af hálfu þessa teymis. Fjölskylda Yazan sótti vernd hér í maí í fyrra. Á leið sinni hingað kom hún stutt við á Spáni. Útlendingastofnun leit svo á að fjölskyldan ætti að sækja vernd þar og óskaði eftir því við spænsk stjórnvöld í júní. Og níu dögum síðar samþykktu Spánverjar að taka móti þeim á grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar. Útlendingastofnun hafnaði því í október að taka umsókn fjölskylduna til efnismeðferðar og ákveður að vísa henni úr landi. Það staðfesti svo kærunefnd útlendingamála í mars. Seint á sunnudagskvöld sótti lögreglan svo fjölskylduna til að flytja hana úr landi, en nokkrum klukkustundum síðar var brottvísuninni frestað. Á laugardaginn rennur út frestur til að senda fjölskylduna aftur til Spánar hálfu ári frá endanlegu svari alþjóðlega vernd. Verði fjölskyldan ekki flutt fyrir þann tíma, færist ábyrgð á málum hennar yfir á íslensk stjórnvöld. Ráðherrar ríkisstjórnarinnar hafa aftur á móti ólíka sýn á framhald málsins og ákvörðun dómsmálaráðherra að fresta brottvísun. Þetta er eitt af 1000 málum árunum 2024. Það hefur aldrei áður gerst að það hefur óskað eftir því að málið er rætt á pólitískum samráðsvettvangi sem ríkisstjórnin er. Þannig að það er allt mjög óvanlegt við þetta mál. Það var tekin ákvörðun fresta framkvæmd brottvísunar. Okkur eru þótt eðlilegt að þetta mál eru skoða sérstaklega, þessi aðstæðan væri sérstakar. Og þessi staða sem er þá komin upp núna er bara að mínu mati ásættanleg, en auðvitað er líka mikilvægt að framfylgja lögum og þar til bæði stjórnvöld þurfum við að gera það. Ég er að tala í raun og veru það að það muni verða ný efnismeðferð frá með laugardeginum endur upptaka, já. Og eru líkur til þess að það takist? Já, við skulum sjá hvað setur og það er náttúrulega það er þriðið dagur í dag og þetta gerist á laugardaginn, þannig að það er auðvitað gengur á þessa daga. Ríkisstjórnin tekur ekki beinar ákvarðanir í svona málum en það liggur ljóst fyrir að frestunin sem slík það er knappur tími fram á laugardag og væntanlega litla líkur til þess að þessi drengur verði fluttur brutt. Ég vil bara ítreka það að það er komið lögmæt
og lögbundin niðurstaða í þetta mál á tveimur stjórnsýslustigum og ég dreg þá niðurstöðu ekki efa. Var líf ríkisstjórnarinnar í hættu út af þessu máli? Nei, það er ekki hægt að segja það. Var stjórnarslitum einhvern tímann hótað svona í aðdraganda þessara ákvörðunar að fresta brottvísun? Nei, stjórnarslitum var ekki hótað en það var sannarlega lýst áhyggjum af málinu. Er þetta mál af þeirri tegund að það hefði geta sprengt upp ríkisstjórnina? Ef þú ert að spyrja hvort ég hafi hótað stjórnarslitum þá gerði ég það ekki. En þetta eru þetta bara stórt mál. Á 300 manns kom saman fyrir utan fund ríkisstjórnarinnar til að mótmæla brottvísun í Assange. Flúttir voru ræður, sungið og slagorð hrópuð. Töluverð öryggisgæsla var á staðnum og hverfisgötunni var lokað að hluta meðan mótmælin stóð yfir. Mótmælin fóru friðsamlega fram og lauk klukkan 12 á hádegi. Assange á heima hér! Öll börn er okkar börn! Ég er hér bara með þessu fólki öllu saman til að reyna að hafa Assange hér á Íslandi. Þennan fallaða dreng. Rekkur sóleginn hættu mál. Við bara getum ekki sagt okkur við það að það er að fara svona með fólk. Það er bara mannréttindi og við þurfum bara að sýna samkennd með fólki. Stúlkan sem fannst látin á Sveifluhálsi við Krýsuvíkur við á sunnudagskvöld hét Kolfinna Eldey Sigurðardóttir. Var 10 ára og bjó í Reykjavík. Frá þessu greinir lögreglan á höfuðborgarsvæðinu í tilkynningu til fjölmiðla. Lögreglan nafngreinir ekki föður hennar sem situr í gæsluvarðhaldi, grunaður að hafa ráðið henni bana. Hann heitir Sigurður Fannar Þórsson og 45 ára. Hann tilkynnti sjálfur á sunnudagskvöld að hann hefði bana dóttur sinni, en til rannsóknar hvort hún lést þar sem hún fannst eða var flutt þangað látin. Sigurður á sögu fíkniefnalagabrot en ekki ofbeldi. Samnemendur Kolfinnu Eldeyjar heldu samverustund í skólanum í morgun. Barnasálfræðingur segir brýnt að foreldrar ræði mál af þessu tagi við börn hafið þau þroska til. Mörg erfið mál sem tengjast börnum hafa komið upp á þessu ári, síðast manndrápsmálið á sunnudag. Og börn sjá, heyra og lesa fréttir, sum hver allavega. Og þau náttúrulega fara í skólan, þau fara á æfingar, þau hitta vini og þau heyra alls konar. Þannig að sérstaklega kannski, hvað ég var að segja, frá svona 9-10 ára allavega að hérna tekka, spyrja. Hafið eitthvað talað í skólanum þetta, varstu búin að heyra og tekka svona krakkar heyra oft alls konar sem við þurfum jafnvel að leiðrétta. Foreldrar eigi að sína frumkvæði í þessu og sérstaklega mikilvægt sé að huga að börnum í nærum hverfi atburðarins. Börnum sem hafa orðið fyrir erfiðri reynslu, til dæmis vegna missis, og börnum sem eru almennt gjörn á að vera kvíðin og óörugg. Yfirvegun sé lykilatriði í slíku samtali. Svona rólegheit fyrst og fremst. Að barni fá tilfinningun það er ekki alltaf að fara einhvern veginn á versta veg í heiminum. Við erum örugg, Ísland er. Okkarlega öruggt land og reyna að tryggja svo öryggis tilfinningu en hræðilegir atburðir geta gerst. Samnemendur Kolfinnu Eldeyjar í 5. bekk Rimaskóla komu saman til samverustundar í morgun ásamt foreldrum og Þóranna Rósa Ólafsdóttir skólastjóri segir að stjórnendur hafi líka farið inn í hvert einasta bekk til að fara yfir málið með ólíkum hætti eftir aldri. Hrund segir að svona fregnir geti haft mikil áhrif á börn, ekki síst þau sem standa nærri því sem gerist. Börn eru reyndar ótrúlega seg og það er ótrúlegt hvað þau þurfa líka oft stutt að ræða hlutina. Oft höldum við kannski við þurfum að ræða rosalega lengi og oft um atburði, um hluti og með þeim dugar bara að fá stuttu útgáfuna og svo getum við sagt, heyrðu, hérna, getur spurt hvernig sem er, komdu til mín og spurðu ef eitthvað er. Nýju létust og 2800 slösuðust þegar símboðar í vörslu félagi Hezbollah-hreyfingunni í Líbanon sprungu. Ég Hallgrímur Indriðason, þetta hljómar eins og í skáldsögu. Ja, hvernig vildi þetta til eiginlega? Það er nú ekki vita nákvæmlega að öðru leitin því að það er eiginlega útilokað að þetta sé tilviljun. En þarna virðast nokkur hundruð símboðar sem hreyfingin hafi dreift á sína félaga hafa sprungið nánast á sama tíma. Hezbollah-samtökin segja að 200 af þessum 2800 sem eru særðir hafi sæst alvarlega. Það er mikill fjöldi fluttur og sjúkrahús þar á meðal í Beirut, þar sem mikill ringulreið skapaðist fyrir utan sjúkrahúsin. Það hefur komið fram meðal hinna látnu eru 10 ára dóttir eins félaga í samtökunum
og sonur þingmanns frá þeim, leiðtogi samtakana hins vegar ómeiddur. En það hefur líka komið fram að það særðist ekki aðeins fólk í Líbanon, heldur líka 14 í Sýrlandi. En svona að spurningunni þá telja sérfræðingar að tvennt sé líklegt, að það sé líklegast, það eru tveir kosti líklegast í stöðunni, að brotist hafi verið inn í síman og rafhlöðunar sprengdar eða þá einhvers konar vopni hafi verið komið fyrir inn í símbúðan. En hver stendur þá bakvið þetta ef þetta var árás? Hezbollah-samtökin eru sannfærð að það séu Ísraelsmenn. Þau hafa náttúrulega verið í miklum átökum frá því að stríð á Gaza hófst fyrir tæpu ári. Þau eru ekki einum það því að sérfræðingar eru almennt svona nokkuð vissir það að þetta beri öll einkenni Mossad ísraelsku leyniþjónustunnar. En Hezbollah heitir hefndum gagnvart Ísraelsmönnum. Það gera hafa líka stjórnvöld í Íran gert. Það var sendiherra Írans í Líbanon var einn hinna særðu og svo líka Hamas samtökin. En hafa komið þá viðbrögð frá Ísraelsmönnum? Nei, ekki enn þá. En áður en þetta gerðist, þá tilkynntu Ísraelsmenn að markmið stríðsins sem hófst með árás Hamas í Ísrael yrði útvíkkað þannig að þeir sem hafa þurft að flýja heimili sín vegna árása Hezbollah á norður Ísrael að þeir gætu snúið aftur. Bandaríkjamenn, þeir hafa hins vegar brugðist við hvatt Írani til þess að nýta þetta þennan atburð ekki til þess að auka á svona óstöðuleikan og spennuna í Miðausturlöndum. Þannig að það í raun og alveg ljóst að það eru komnar, fólk að fara að hafa áhyggjur af því að þetta leiði til enn frekari átaka í Miðausturlöndum. Nákvæmlega. Hallgrímur Indriðason, takk fyrir þetta. Fordæmalaus kúun framundan í Venezuela að mati nefndar Sameinuðu þjóðanna. Yfirvöld hafa beitt stjórnarandstæðinga og mótmælendur miklu ofbeldi frá því að Nicolás Maduro var endurkjörinn forseti í sumar. Nefnd á vegum mannréttindaráðs Sameinuðu þjóðanna safnaði upplýsingum bæði frá stuðningsmönnum stjórnar og stjórnarandstöðu í Venezuela. Niðurstöðurnar voru skýrar. Our findings are overwhelming. Not only have there been no improvements, but the violations have intensified, reaching unprecedented levels of violence. Stjórnvöld eru sögð beita enn meiri hörku en áður gegn friðsömum mótmælendum. Nefndin heyrði af pyntingum, kynferðisofbeldi gegn konum og stúlkum og öðrum ómannúðlegum og niðurlægjandi aðferðum. Þjóðin sögð stefna í einhverja alvarlegustu mannréttindakrísu síðari ára vegna aðgerða stjórnvalda. Nefndin segir augljóst að reynt sé að kveða niður andófsraddir eftir forsetakosningarnar í sumar. Þar fullyrti kjörstjórn að Nicolás Maduro hafi náð endurkjöri en stjórnarandstæðingar telja að hvaði hafa skipst allt öðruvísi. We cannot ignore that these violations represent a clear and deliberate line of conduct by the authorities of politically motivated persecution. We have come to the conclusion that many of these violations constitute crimes against humanity. Banaslis varð á byggingarsvæði í Árborg fyrir í dag. Frá þessu greindi lögreglan á Suðurlandi í tilkynningu skömmu fyrir fréttir. Karlmaður fimmtugt lést þegar hann féll niður af nýbyggingu og var úrskurðaður látinn á vettvangi. Lögregla rannsakar slysið. Landlæknir segir vandkvæðum bundið fyrir embættið að fylgjast með klínískum leiðbeiningum greiningu á ADHD til þess skorti embættið lagaheimild. Aðeins ein fyrir spurningur borist embættinu vegna greiningar á ADHD. Við höfum ekki upplýsingar hvernig þess fyrir komið því að við höfum ekki lagaheimild til að safna slíkum upplýsingum frá sjálfstætt starfandi heilbrigðisstarfsmönnum. Er það ekki galin staðan? Það ekki gott og það unnið að því að bæta þessu í okkar lög. Alma segir að máli sé til skoðunar hjá heilbrigðisráðuneytinu. Og að mínu mati þá á greining og meðferð ADHD að fara fram í teimi eða teimum þar sem unnið heildstætt í gegnum allt greiningaferlið og þar sem hægt að veita aðra meðferð en bara lyfjameðferð. Efla verði ADHD teimi heilsugæslunar og skoða hvernig greiningu háttað í einkarekna kerfinu. En þetta kostar peninga? Það kostar allt peninga, það alveg rétt, en það kostar líka peninga ef að verið að til dæmis meðhöndla og greina að óþörfu. Hún segir að embættinu hafi borist fáar ábendingar að greining sé ekki nógu góð. Við erum með eitt mál núna. Veistu hvað það Nei, ég held að almennt gildi að heilbrigðisstarfsfólk kannski ekki gjant á að benda á svona hluti en öðruvísi getum við ekki sinnt okkar eftirliti. Þannig að ég hvet fólk ef það veit slík tilvik
að tilkynna það til okkar því að slíku er fyllt eftir. Íslendinga nota 13 sinnum meira af þessum lyfjum heldur en normenn og þrefalt fleiri en svíar og það eru langir biðlistar eftir því að fá greiningu. Eða á 40 árum þínum sem lyfjafræðingur sérðu mikla aukningu? Á þessum lyfjum já, gífulega mikla, sérstaklega hjá eldra fólki. Íbúar á Djúpavogi þurfa ekki lengur að treysta á yfirborðsvatnið að óttast gerlamengun eftir að ný vatnsveita verður tekin í gagnið. Hreint og öruggt vatn er forsenda þess að laxasláturhúsið á staðnum geti hafið flökun og fullvinnslu en það fjölgar störfum og eykur verðmæti. Nýja vatnsból Djúpavogsbúa er á eyrum Búlandsár og þar eru hafnar veituframkvæmdir eftir að hefveitur létu bora tvær neysluvatnsholur í apríl. Gamla vatnsbólið var á Búlandsdal og komið hefur fyrir að það mengist eftir skriðuföll og stórregningar. Hluta af vatninu sem við erum að nýta er yfirborðsvatn sem leiðir til þess að það þarf að geisla það og það þarf að síja það og annað koma óhreinindi með. Og þetta hefur verið viðvarandi vandamál í mörg ár. Í raun og veru í áratugi en núna sé loksins fyrir endan á því að þetta er að komast í betri farveg. Og þó menn geisli vatn þá hefur það nú átt til að bregðast stundum sumstaðar á landinu. Ja, það hefur alveg komið fyrir hér líka, geislatækin hafa dottið út í eitthvað tíma og þá þarf að bregðast við og það tekur alltaf eitthvað tíma og vonandi þá þarf þess ekki eftir að þessi vatnsból vera tekinn í notkun. Á Djúpavogi starfrækir Búlandstindur vinnslu og þar er öllum laxi slátrað sem alinn er á Austfjörðum. Honum er pakkað heilum til útflutnings en í undirbúningi er að flaka laxinn og það útheimtir öruggt neysluvatn. Já, það er rétt við hérna erum að slátra laxi hérna daglega og við þurfum að geta treyst á hreint og gott vatn og ef við förum til dæmis út í flakavinnslu þá er þetta gríðarlega mikilvægt fyrir okkur. Hreint og öruggt vatn er eina forsendunum fyrir því að geta unnið laxin meira til dæmis í flökun eða slíkt. Það er búið að prufudæla þær og það er búið efnagreina og vatnið stenst alla staðla og það er miklu meira nóg fyrir byggðalagið. Þetta er sennilega í alltaf þrefalt það magn sem við þurfum þegar mest þörfin er, þannig að þetta er vatnsból til framtíðar. Segulbönd úr safni Ríkisútvarpsins eru á leið aftur í geymslur í Efstaleiti eftir stafræna yfirfærslu í Belgíu. Safnstjóri segir stafræna yfirfærslu bjarga menningarverðmætum. Fyrir ári síðan var fjórðungi af segulbandasafni Ríkisútvarpsins pakkað í kassa, raðað á bretti og komið fyrir í gámi sem sendur var til Belgíu með skipi. En við erum sem sagt að taka móti böndunum aftur og erum núna að stimpla böndin með merkinu yfirfært og setja aftur upp í hillu. Ég get ekki neita því að það er ákveðin léttir að böndin skulu vera komin heil og höldnu aftur í hús. Það er eiginlega dálítið gott. Á segulböndunum eru einu upptökurnar af dagskrá útvarpsins á árunum 1950 til 2010. Elstu og viðkvæmustu segulböndin voru ekki send úr landi. Við erum ágætis geymslur hérna í Efstaleiti þannig að það fer ekkit illa böndin sem við eigum hér. Aðal vandamálið eru tækin sem við eigum til þess að yfirfara böndin og til að spila hljóðið af böndunum. Það er þessi tæki sem eru ekki lengur fáanleg og það er ekki hægt að fá varahluti í þau. Við það tæki færi sagði Kristján. Já, við erum undirbúið þessa sýningu hér. Upptökurnar eru orðnar aðgengilegar í gagnagrunni RÚV í Efstaleiti. Safnið er opið almenningi en bóka þarf tíma til að koma og hlusta. Helga segir stafræna formið veita fjölbreytt tækifæri, bæði til rannsókna og dagskrárgerðar. Komið í sæl og gleðilegt nýjar í fyrsta laufskálaþættinum á nýju ári. Þetta eru alls konar útvarpsþættir. Þetta eru til dæmis allir kvöldgestir Jónasar, þetta eru allir þættirnir laufskálin, þarna eru þættir eins og hér og nú, frjálsar hendur með ítluga, það er bara alls konar, mjög fjölbreytt efni. Samstarfið við belgíska fyrirtækið hraðar yfirfærslu safnkostins og munar. Verkefnið kostaði 30 milljónir og fékk styrk frá miðstöð stafrænna lista og hugvísinda sem er hluti af innviðasjóði. Í rauninni má segja að við séum búin í einhverjum skilningi að bjarga þessum arfi. Jæja, Sigríður og Baldvin, þið verðuð á torginu í kvöld ekki satt. Jú, og ekki bara við heldur hópur af ungu fólki til að ræða málefni ungs fólks. Einmitt og við ætlum að leifa því sjálfu að hafa orðið í kvöld, svona þeir eldri og sérfræðingarnir verða í smá aukahlutverki. Við munum ræða ofbeldi og andlega líðan, en við viljum líka vita hvað finnst ungu fólki samfélagið í dag. Já, fylgist með torginu hérna eftir andartak í beinni útsendingu. Svo sannarlega, við missum ekki af torginu. Takk fyrir þetta. En við ætlum eins og vera núna að líta til veðurs.
Já, en önnur lægð er á leiðinni til okkar úr suðvestri og færist norðaustur yfir landið á morgun með tilherandi vassveðri, en þó mun rigna lítið á austurlandi og verður alltaf 18 stiga hiti þar. Breytilegar áttir á landinu, kaldi eða strekkingur en síðdegi snýst í hægari norðvestanátt og styttir upp sunnan og vestanlands og kólnar í veðri. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Áður óséð myndefni frá leik KR og Liverpool á Melavellinum í Evrópukeppninni árið 1964 kom í leitirnar á kvikmyndasafni Íslands. KR-ingurinn Sveinn Jónsson sem spilaði leikinn fyrir 60 árum segir leikina við Liverpool hafa verið mikið ævintýri. Þetta bara ævintýri sem hún sérði einhverjum ljóma. Þetta var bara gleði og ánægja að fá að vera með að taka þátt. Og meistaradeild Evrópu í fótbolta hófst í dag, nú með breyttu fyrirkomulagin áður, Juventus og Aston Villa byrja vel. Og þá ætlum við, áður við kveðjum ykkur, rifjum helstu atriði þessa fréttatíma. Ríkisstjórnin hefur enn ekki gert upp við sig hvort brottvísun Yazans Tamimi standi. Réttindagæsla fatlaðra hefur til skoðunar alvarlegt brot gegn honum á Keflavíkurflugvelli í gær. Það mikilvægt að tala við börn erfið mál í samfélaginu og leiðrétta jafnvel gróusögur, segir barnasálfræðingur. Sam nemendur stúlku sem var ráðin bani í fyrra kvöld ræddu málið á samverustund í dag. Níu létust og 2800 slösuðust þegar 100 símboða í vörslu félaga í Hezbollah í Líbanon sprungu. Leiðtogar samtakanna segja Ísraelsmenn hafa verið að verki. Landlæknir skortir lagaheimildir til að safna upplýsingum frá sjálfstætt starfandi heilbrigðisstarfsmönnum. Hún segir að efla þurfi ADHD teymi heilsugæslunar og skoða hvernig greiningu háttað í einkarekna kerfinu. Fjórðungur af segulvindmanda safni Ríkisútvarpsins er kominn í Örgahöfn eftir sjóferð til Belgíu og til baka. Þar var tekið stafrænt afrit af spólanum. Þessum fréttatíma að ljúka. Nú komið að íþróttum veðri og svo megið ekki missa af torginu. Næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is og svo getið alltaf sendt okkur ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En við á fréttastofunum við ætlum að segja þetta gott þar sem af þessum degi verður sæl. Á RÚF í kvöld. Torgið, umræði þáttur í beinni útsendingu þar sem fólkið í landinu varpar fram spurningum og stendur fyrir máli sínu. Saga Svíþjóðar, sænskir leiknir heimildaþættir þar sem farið yfir sögu Svíþjóðar frá ísöld